Ya itu saja, aku akan menggunakan kekuatan risku pada TV Woman. Yuskan, kita baru aja mulai ngomong loh. Aku sudah melakukan banyak collab dengan kalian. Sekarang saatnya untuk clap TV Woman. Apa kau barusan berkata clap? Wah, tidak, aku bilang collab. Aku cukup yakin kamu bilang clap TV Woman. Itu hanya kesalahan pengucapan saja. Ciri-ciri pembolos pelajaran bahasa. Speaker womanmu nggak bisa ngomong. Tidak hanya sebagai elit kameramen, tapi kalian tahu, aku juga adalah Dafuk Boom. Teman-teman, hentikan. Ini spesial Natal. Dan aku merasa kita akan diserang oleh Skibidi Toilet. Ya, tentu. Tunggu, apa itu Clock Woman dengan bikini? Di mana? Di mana? Maksudku tidak cocok di suhu sedingin ini, kalian tahu kan? Maafkan aku, Elit, tapi aku tak punya pilihan lain karena kau telah mengabaikan pesanku begitu lama. Hal itu menghancurkan hatiku. Tunggu, ada Skibidi Rock di belakangmu. Kau bersungguh aku harus mempercayainya? Ini spesial Natal, jadi semuanya menjadi nyata. Sekarang lihat saja. Oh tidak. Enak gak bro? Keatasan lagi. Ayahmu pergi untuk membeli susu dan tidak pernah kembali bunuh diri. Oh Tuhan, tidak. Hai men, kami butuh bantuanmu di luar. Oke, aku akan keluar, maaf. Tenang, aku ada di pihak kalian, oke? Kau rasis, seperti para Titan. Jika kau tak bisa menggunakan kekuatan waktu, aku akan menggunakan kekuatan anime. Tunggu, ini tidak bekerja. About drive, it's about power. We stay hungry. Aku akan menghentikanmu dengan kekuatan rahasiaku. Sus! Ending yang sangat klise, tapi bisa kita bilang ini adalah sebuah Natal. Yo, kemana para Titan? Kapan Masih akan lama, bro. jalan? Kartu. Ayolah Titan TV Man, kau tidak bisa melakukan ini selamanya. Sabar dulu dong. Kartu apa ya? You niat main kartu apa-apa sih, yuk gelut. Stres gua.